yung kamay. Stop. Kabila. Ready. Set. Go. Lana, dito ka na lang sa ano. Nabi ko ng init dun. Ikot, ikot! Kukunin ko yun doon sa imos eh. Right arm ulit. Backstroke naman. Right arm. Walang nakaganto guys. Tignan nyo. Walang nakaganon. Straight dapat. Ready. Set. Go. Isang kamay lang. Okay. Ready. Angat yung puwet. Pag hindi pa ako nag-whistle, pwede nakadapa lang kayo ha. Ready? Up. Angat yung paa. Hindi. Tingnan mo sila na. Buhati mo katawan mo. Baba yung puwet. Baba. Joe, baba yung puwet. Ate Aya, taas konti yung puwet. Yan. Aleo, baba yung puwet. Joe, baba pa. Baba. DJ, baba yung puwet. Straight. Straight. Dave, baba yung puwet. Baba. Aleo, baba yung puwet. Jo. Yan. Dave, baba. Baba yung puwet. Baba. Mamaya, ulit ka na. Bawal nakadikit yung tuhod, EJ. Joe, yung kamay mo, tago mo yung ulo mo dyan. EJ! EJ! Heart, angat. Angat, paa, angat, straight. Heart, angat. Angat mo yan, angat mo yan. Yan. Kailangan nakalutang yung ulo. Aya, angat. Sakit! Bismillah! Tingin, ha, tingin. Angat, angat. Dave, angat. Katawan, angat. Lana, angat. Sino? Ma. Go! Angat. Dapat maangat mo na, ha? Tapos go! Tapos! Nakabuka ka, Dave. Hindi nakabuka ka na. Dave, hindi nakabuka ka. Ay, sakit! Tapos ka na, Jared. Nakawala ka na. Ilang wala din. Ulit, ha? Ilang wala din. Dalawa. Tapos Oh, kung sino kayo namin. Sige, AJ.